Mamuktaday Mambu, Kurumjari. I giving Rohan Film, I Moirang Digini. Houses quite ta Marie Chupna, quite Teneriba, Gamlupanigi, Land from Sida, I Ramdam, Moirang Su, we periphery area to go measure we town Namoina, Husi, Yamna Rick Slave among that Moirang Jisu, Lady Hazabatare. Nasise, I am Munda Kalamatunda, Mayamda, meitei Ireja, Pudding Mukta, Yom the Vayatrava, Paukra, Masiam, open secret winner, Mayamda, Hyo Dragati, Masina Queda, Lan, Bon another, Natraga, any Queda, Sinchep Tananava, Natraga, Quemasemi Marata, Mot Manada, Banachimba, Mayamama, Tolok Bayabagi, Mami Labadagi, a Munda Kandazara Matunda, Masi, or from Singa Puka Jarpani. Houzik organization Mayamama, do CSO Mayamo, Punchin and Ava, Tongan Malup Kayamaro, Mana, Yamna, Kanna, Hotnabiri, Masiana, Achoba, Akoiki, Kongtanga Mani, Kadi in the Maktano, Hidegati, Lan Si, Namnabagi the Makta, Lan Ngmba, Quina, Koiki Yaknariba, Koya Topo community, Sibu Tumna, Hatsi, Tubatumna, Kanomanganzi, I bet in a Tedubu, a Koidusu, Budilo Singshada. Hapaga the Bayata awareness of a program, Karadi, Hapaga the Bayata Manina, Masiki Lanchi combining Gamgadi Hamatamda. Firstly, Ahama Maktada, a koi kuki simbu, Yamna, koi target pondoxi, Kaigino Hayaga, Quina, Punjinb Mudraba, Taishinabanga Mudraba, a koi meitei Ireja Sinse, Lanjina Maram Orakanda, Supun Pulam the meitei Ireja Mayamama, Makoina Pulap Punchin Biaga. Upon Muna Pangali, meitei have a meitei ijati, Furupse, Sina Punchilla Pomatamda, meitei de Giti, Hena Panganba, Tukumba Jati, Matalay de Hibase, Akoi Utlabani. Aduna, Akoi Kuki would target Pofondoxi, Kuki Nagai the Makta, Akoi target Pofondoto, Haga Kuki Namaram Oyakanda, Punchin Bangamdava, meitei jati, Atokimatic unity labor, Punragadi, Mina Hensin Bangamdava. Pula agadi yamna sathiba duguma singnaba yadaba jatini haibase hojik prithivigi mayamna khangba haurakabani ani subada aikhoigi jati sina nongmagi hojik pulamdaba mayam punchilakpa phammaga wari sanaba yaramdaba mayam sana khalakpa aduga aikhoida ngasai wari sanabagi natraga punchinbagi culture leiramdaba mayam tu aikhoi hojik phamdana wari sabagi sigumba culture ama mayam tawpadagi Aikogi club sina Shiwatli, club amagi wakalona sini haibana chingba, Mayama, Apabu wakalon, Mayama, Punchilla Padagi, Haujikti, Yaknabana quite a kibase, Maitena Punchilla lay, Maitena Adukimatic unity lady habasi, Moiki Matata, quite a choba, a kibasi, Maduni. Maramaduna, Chelenau sing Sida, Aina request of the say, Hoi, Mue Bakunai, Shoidaba, Namdaba, Muele, Ponte, Adubu. Akoi meitei singsi hojikti he tongba anamba loinamak toknarakanda ijati proof singsi mana tongan lambi mayam amada dharma mayam amada natraga tongan wakhalon mayam amada natraga CSO mayam amada akoigi chatpa myoi kang oramagasu hojikti makal mathegi tongan no wakhalon leramba youth mayam ama naharun mayam ama CSO mayam ama pulap punchila e hayakanda akoise hojik amatta oiba wakhalon aduga unity haiba pochina khwaidagi athoibani haibase khangpadagi hojikti nongmagi akhoi meitei haiba jati se aduki matik khurkan pangganba aduga mini henjin baya daba jati se hojik oire ine hojik aduga ahub subada aina haijaning masi akhoi phingna lan thengna gumsi sauraga lan thengna gumsi aduga lan haibasi khutta khulai pai ka thak thengna ba lan nate tongan ba media da karida mapang thong da thengnariba lan achuba mayam amasu hojik lady thengnariba lan si maiki kya dagi safu kya dagi pirak platform mayam si tongan ba mioi kanglup mayam amana field da thoga frontline da thok thengnaba mayam ma wangang loi kaya ma debate tongnaraba da national media da thoga tongnariba chelna mayam amana su lan si akanba mong da hojik koi thengnari ai machata na hojik lan sigi poram haibam sisu ai Chelena sing da haijigi number 1 da
masagi maran, masagi mathawai kathuakanda, masagi thawaidu tungoinana thamamlaga, masagi marandu tungoinana thamlaga thola akanda ijati ipuru meitei haiba manipur imagi ngamkhais kaiba yaroina thengnariba akhoi ichadana mayam ama makhoi lerambagi su khoi ngasi hingbani akhoi ngasi leiba meitei jati imphal do oisunu periphery do oisunu khungam do oisunu question ba jaga da leibu oisunu moi mayam che lerambadagi akhoi ngasi se ahan mamakta da meitei haiba meitei jati se muttana leibani moi di maranju tingi mathawai ju puthu ga leibani 5,000 ama tara ama pharam da ba yai